Bakunzi ba Mugagi Burundi, turabaramukije, tubana mwiriwe bivana aho muherereye. Rero aha ni muri zone Giteranyi, komine Butihinda, intara ya Buhumuza, aho bibonekana ko ibikorwa biremvye, ibikorwa bigeze ku musozo, aho bariko barashira intsinga mu makonteri, bibonekana ko umuyagankuba uri mu nzira, umuyagankuba uri hafi gushika aho bateganya kuwugeza kugira ngo bashobore gushiramwo umuyagankuba. Biboneka ko bari mu bikorwa vya nyuma vyo guheza gushira intsinga mu makonteri y'abanyagihugu. Rero ni ivyo kwishimira, ni ivyo gukenguruka, ni n'ivyo gukeza kuko ni ibintu vyiza cane, ni ibintu bituma iterambere ryiruka, iterambere turishikako vyoroshe, aho imbonoka zoza nayo iba iri ku murindi udasanzwe, kuko amatara ni igikorwa kidasanzwe, amatara atuma iterambere rinyaruka nk'uko mubizi, ibintu vyose bikenera amatara, vyaba ibikorwa bikorwa ku mutaga, vyaba n'ibikorwa bikenera umuco, ivyo vyose bikorwa n'umuyagankuba. Rero iyo tuvuze amatara ngira ngo twabitahura ukundi, mugabo tuvuze amatara twumva umuyagankuba. Rero uca wumva yuko iyo ari intango y'iterambere, intango y'imbonoka zoza y'igihugu, kuko abantu bari basanzwe bafise ikibazo c'umuyagankuba baca bakemura ibibazo, haba ama salon de coiffure, ububare, amahoteri, ibikorwa vyose vyakenera umuriro biba bigize ico bironka, bikaba bigize kw'iterambere rishobora gutuma ibikorwa vyabo bitera imbere n'ingoga, aho ndetse n'itumatumanako nk'ama antene biba bironse umuriro udahava, canke se ibikorwa, amahera amwe yakora mu bikorwa bimwe nko kugura ibitoro, nk'abakoresha amamoteri yaba ayanywa essence canke mazutu, bituma bigabanuka kuko ayo mahera aca aja mu bindi bikorwa, iterambere rigakomeza kwiruka, rigakomeza kunyaruka. Rero nivyo gushima, dushimira leta mvyeyi, leta nkozi yo idahengeshanya kwiyumvira ku vyiza vy'umunyagihugu ndetse n'umwenegihugu, aho abantu bovuga ko bari bafise ikibazo kidasanzwe, ikibazo kijanye n'amatara, ariko bikaba bigiye gutorerwa inyishu, aho igice kimwe mbese amaze kwatswa ico bari baramaze kugirira ama raccordement ku makonteri. Aho twovuga kandi ko ivyiza bizanana n'ibindi, aho n'amazi, amazi abantu basigaye bayavoma ata kibazo, amazi nayo n'amatara ni ingirakamaro muri rusangi, ni ingirakamaro mu bikorwa vya buri muntu, vyaba ivy'isuku, vyaba ivyo gukora mu bikorwa bitandukanye, vyose amazi ni kirumara. Amazi n'umuyagankuba twovuga yuko ari intambwe ishimishije. Komine ya kera ya Giteranyi ariyo igizwe n'amazone ya Tura, Mugano ndetse na Giteranyi, ndetse n'izindi ziyongera zahora muri Butihinda, aho umuyagankuba cari ikibazo ariko ubu bikaba vyoroshe, ndetse n'amazi vyose biri kumwe. Rero twese turi hamwe birashoboka, twese turi hamwe kandi twese tuje hamwe tugire iterambere rusangi, tugire n'iterambere ry'umwumwe, aho igihugu gikomeza kuba gicunze ijisho kuri jewe nawe kugira ngo twiteze imbere, kuko duteze imbere igihugu ndetse n'isi muri rusange. Tukaba dukomeza kubashimira ku bakunzi bacu ba shene, aho mukomeza kubana natwe ku biganiro vyose dukomeza kubereka, dukomeza gukorana namwe, tuvuga tuti ciao ciao, ibiganiro vyacu nakagaruka, aho tuzobereka n'ibindi bitandukanye. Murakoze.